enga yeri to kora ngiri ritingeri yarwe ngera rieteri ndugata ya ona te kuboria go na te kuboria rieteri ritinge na rigure na ta kuboria rieteri ritinge ritinge munduki ritinge no muntu akanere tichombe unganyete kurubuoye ukarasa akare ahora nyoro karibuo yende lakini akanere chio asina rora akanere tichombe ngombe jitanya bara tanya kwira na gwichio chombe no njere jigwa kanwo inkorangeri barenga bagaka barenga ngabo baba kerori that is why bari goja baba kerori nganyarebe na akanere tichombe na hali sichigo chia chama ngana chombe chia kale chia rueta sikete chigacha the same thing na kare nyome kubuneka ne bantu bakurangeru wona kare moja kuiranira ni chombe chiri umwari ko guchikana mwomera na gatigati yona nyome ri tari gutanga bana inga igobona mwakuranire enyomo yomugusi egintu giko yetanga ni chombe na chiaba na kiri ko ibura mugusi atetenga na kohire bwasi na bantu ewasi ni chombe na bantu ebintu ebibere wekabigenda makomachi abagusiba ono iga abange abamura sabantu bande mbare squeeze banyomira abange tokomera na town twamenyana kare twamenyanire mambire twanyorege kwa abana basoire iga buno bugima bure squeeze bwango iga matuko amayawika aba mange nanyoranga bona abana baiga twikirana twagosanire monto chire na abana mpata to banenka oyino mondongo claim na mukane bosina na bumundu yakwande nyumba sanga opi ngakimo claim no na abana bana ona nabeko kobere gasi kiagera inta itagote anga una gwate matukaya chinyome chikubuneka sana na kare chikubuneka nchiri kworo kibichangia tadi soya kwanya abaswati abangerera bamenyete chitawa lakini kumanyete nga onyo urageta segete nabo ego cha magosa akoba ekobetereri bakaira no onye tarwiriri ngombe nkubwatereri barenga ngayi arenge ngayi abana ngayi isa abana bambara naye nabo koleterwa abana buna bukwa buri bona nande njerete yoko bakana egiara no twakore twaikeire egiara matuka maega yarenge ko baraisi yare ko baraisi witira chombe iki ibintu mbiro ibitwatebete bigukorekana ngaba bokogenda yo muno mukungu abana batangu baireri bagari chombe kiri magana yakore aere lakini bono gwasokire turarwira ngombe warure nyombe na abana wachire kwa etananire nonya magosa akobereye ekera magosa akobereye mono magosa akoba manina gotabanania abantu namakweli bona ndabantu baja gotabata ngoranga sakorete sarwete bona ekera gojana nene bina toja kwa igonje na kina roja batebera nga ebintu binde mbire togokora muna machia so lakini bire bona mukungu type iyo ochire mbora na abana bane timururete ngombe nabo gatanga squeeze nabo bantu bagatanga ise naro ndomo manjete nabo akwira ndiwa ono mukungu iga ikanyo mwasangao ekara nyomira sangao akaneru chiombe nanda agwa gusakaneru chiombe aike nande chira nigwe bono mukungu yenka ya enereri bono etabuga tinka bona nande gotigara ali sarwero tuchiombe nando bono bagotigara kwenyo ekera bono toroji umate bwana sio monte abunire nyoma ya ene taba ye chiombe naenda achiro ruhao oibona tego twara maskani yo mukungu ibona no motanga tangi togoruka ekiagara nakikirikia ko rumugusie kare na magosa no cia kabeire omoise ke gari koira na sobo ukirororo uganyango uri baya sinyanete ngojare ngurwari gesieri na acha iterere yo defend mukungu motanga tangi na kom na ye aso eida kare na babona eko bega asia kongo sana ege kogera kwarure bona orure bwana re tutaraji no nyama ko sari rende twakorera nete tutaraiterera tolengerera rende ngaki paminto rende sena bere abantu babo bakaetane nande bakora wairana nande mambi ko ngoji uchirorwa nande aburwa nande the same thing mona igento bono barero bakora na abana bakonja konyora injira kogenda nande ogendo orusia abana ari naro rire gento bune kibuno kwa bure bona bahati yabembe
amakweli munataka kali gocho bono kwanyora nga abaibori bo mozo bati obose barweto bakwete na barabukare aba murabatira ndiro bolo bako bakurire bono noje nero okure igabwate chinka chiaje gose mara gatana kiara akogenda ase orwo ogenda ase na ndo urwo naba naro regende une kingi aba na ndo bono abantu barachaka kubaranga asa bamanyita so mwana arwe because nairana so batapugati so sinja murabaeta batira ndiro bolo bakure bai mama yojaga nga lorango makinite yabo na jawalete mwana na monto toro maje na wono kiro monta go jago mwana wa abana wono kiro monta abana wa ekina no to ikira so na kigo toko ni kali cheria abana baita abanyaruka onye mwasinyanire ekiagera abaguzi barabu bakwanete kire gento gako igo gotama chingera kwahumira chinjo monto ndeta yogo tikoba maraika kurugoro kubwa mugango yo mukalete mumanyete komo kuikamurigie njera muko bwaterana egera no nyama mochako yani no na banyoka batwa nyombe tokete ntware kogosana kate go kware tware kuminyokaniga tatiga bagaka bali bakarusa basaja bali bakare ngora abanja kiaro to kuminyokani marago baigo mongi no minyoko urara no ne gitenga kiri toka u osoga na mwangi na byaro uraro onyenga ndo bwago mambi goko imboka jinsa ikombi ko igore gesieri kwa manyango ja ogo chugo tume gesieri onyore gesieri mbosa kero ocho chaka kwa busa okore bintu bya na nturi ko mubori ngaki ngai kwara ile gosama mocharia marago igono inere na ko gitamwe chinko mari buno mugusia tebe abare ro ko mugosa mambi chire mwamagwagwa ago ogo muno ko mugosa iga asokire na hende kera asokire tari koira na gose kwa moigwa kara oro moigwa sigete no na sigete bono yamanya kuira chingaki konyora so gwente kome ekiara tuli mole mereri enyomende yose gokororete neine kuikore mereri nenyomende yose gokororete neine kuikabwe kunge okay amangana kurute menengu gochese kwarure aba gusimba tate ngatobeke cyabwa sukunganya ko embura ego kominyoki kurwa bulirio ganyete usine gari ori ne gochia bunyangoso onyore embura yakire na ndura ne gochese nyombe igugo chaka kurusie chabwe eri gochisi komanya koigama akabere gasengu no rojo no sa nyombe eginangire kiaba seito umugako yo mo akanyomo mukungu miaka 15 amanyomete na abana bane batali bae tajete ko moruera ngombe lakini ngote bale ngana omirante na ise ngamoe mo kivia igwata nga nabwati na basaiti umukungu yo gachi asire wiki chiwiki yang ibere nchira eta mwako lio ya gacha gatanga ya nchi abana bane ngolete ntagete abana bane ntagete none era gatebanga ya oyo mukana okoraki okwa ekinyoro kama kwemuka kigateba ya mukungu yo nyumuga kuri omuganiri ori abana bae ayendu iraniri omuga kuri abana bae nandekero kwirania abana bae igomini ngimuna mukaye koraki irani mwiren muga kunera magatanga inje ninderedi kurubaka none jiom wona oiga ngaki ko bero oiga lendega wona dojine jiombe wona jiji gwatanana ekenyoro nagere gyatebire ngantu bono akimwaka ntuntu bwati matanga ulika anchira bana bae korakia mwirani igombi yakarasi bane chiombe garasi bane chiombe naende nakina batenga tikarati ke chiomo buko chira chikaru kiara na intu twajira ase toko egwe chiomo buko lakini kobegeteli mark ekorokwe ngombe mpaka nona kamwana ko mochi baka gakobera ubusaiti ekiagara goika batebe nyaruke munabona ninginyorite chiombe none kiara baisiga bamto bari gosoka konyorande ngombe nyare boruete gosi chiombe chia korete gasigete gosi monto getanyomerete mwese ko minto ruete chikichia chieto igo chikoleto bosaiti boru buya sana ige ngombe ye yamo nona kamwana ko enka ega kumanyanga ngombe ya chieto bagateba ngano mwese kigetoruero igo bokobonde bwensi egento ngere gekurangira bobe sana kachuri gereri munabone amakweli aya bunabuchire omonto ukwa batali bokabwakwa abantu abakanyamba igwana ine lakini amakweli achira ire ro monto ya bamanya gosi bangagi tali gotinde kutotara ngombe aitane umusacho ukwa aitane umukungu onye musacho ukwa bateba mukungu abo gosenyaruka yabo te gotinde ka musacho yi batara ngina bayibole bo mwese ke batara ngombe ekenyoro kiamanya gojanga chiombe aba bakanero umukungu yora akanero umanya gutinde kumusa
musacha lakini naende chiombe chirie kegusi onye rero mutabandi gusinga iyo bandabu mubunga imwarwera ng'ombe chiri turi gochiria yemese yemo bakenka yao ese ng'encho oyo kure chiakane iruobobe tarenge moyo tari moyo turi gochira nka yemase yemo igo chiakarigeri boboiri borang'a chiabekwo oyo enigwa osotindekwa jinyangi chioma kweli chonsi chiaera mwama yogoja bono mwe chombe chiria mwaira the same thing ekere chiombe chirie chiomwese koboko bware gukwa mumuru ori otangante kuri ng'ombe konyamura mwene lichombe noyo ndo chiro urure chiombe lakini umwese koyo ngayare inkaga aiga chombe chichonsi chiamonyora oreka ng'ombe chiri chia kabere chigwocha nchiare gosoa bwiri pumo gakwo no bosogo sana okuria maicha abere chombe chiri chia gachiri chikwachira chiabera bwechirani umwe amato no chikonda chichikobera bwiri mpaka mwakurire gwakana na chombe chiko chiarie sichiri chia rwetu chombe chimajima igotenena chibere bwiri igo itokoreta ng'a mwese ko nyoro osogete naenda akachiaka nganya kurwe nke ina ndo osokire ng'orete chombe chichonsi chibeke bwiri ekegusimbo igo ntogani tokwetoma kuri ng'ombe kera chachi kwando bande chombe wono go naki nara ngurate binda bamorese tokorabera no nechifarasa ngaki ukonyoma kwa rero inu kwa babera raisi nje na nyomerete ng'ombe nane kare chire chombe nane nande igo chombe tari ng'obi more ukonyoma kwa rero gochiae gure ng'ombe yechiri 15 200 bate bitimbu ati polisi bate strict ringa na basagari aye batigire ngati abanyakolisi barendete ngene yo sagari ego jakobeka mori agija to bagolire obagolire ng'ombe ng'ombe abeli obagolire ng'ombe abeli ritororo ose ng'ombe yatwatire yani yatwatire igo yanyorire mori rimo gosekabe ayo basagari okoiwe yabekire mori ogore mbori ogendo batebinga twakurane naenda bagwaje ikere ng'ombe ne yawo abagwetera bakolisi bagwetera wabanyinarire bona kigotera ngaki konyoma kwa rero ukorera isi neigora abantu batari gotaka naro abantu bandi bagatanga ki ngabono abana batoikirire ngabono ntogoja kurakana ng'ombe bona getia turasomia abana nubo sogo sana ekero gutiga baka abana barora chombe chigwaka nugo isobo nginaye bonera to oma to mo ga jete sobo nginaye utarachi kona cha agatebe ng'ombe itunacha kuoi ikiara roje ya ruyotega ekagenda so ngina anda ng'ombe ne yabo that is why umugusia ari kobisia maizonga abana batarachi koramukia chombe chiarumba korora ng'ombe ngina kora iratoka umwana one ukinire atete gosoka njeti narugera ngina mwana one nakane rugoja kegusia aya ande ng'ombe yitu kwari gochibeka bwiri ara rinde narorera bangira na bagotenga kabisa wa guchomba atakanire tumungina na ngechombe cyumwise kenchiri gwakanira ngina kegusi kabisa nyomota gete kubwatie kegusi kabisa na ndi mutike gotabana kare go zobo mwise kenkwari kwa ndori yere nyataraka na ngom amabera aruire nde otaraka na chombe jeba murabande gosaba isike bande basokere na chiwe chakwa ngobera tani zoae ongonya omo gusina abwate chinchera ari kwariga ni umuntu rwete chiombe no yotarwete chiombe na ende umuntu rwete chiombe gakwene to kumwaka kai wa kumuntu rwete chiombe umuntu toete chiombe lakini umuntu tarwete chiombe gukororero ngenda gatoete orondu okorondu gwoka wanje murigereri by the way igorana bukurigereri story ya mutu akorete igoro inyoma yo mugusi procedure buna yarenge ntu akorete kurumana bukurigereri video ya twari focus mono igoro ya divorce yo mugusi singencho macha ba yaba gusi abere bo babantu squeeze no gotigana kuri igoro rate yo gotigana na bakunguna basacha yabere igoro lakini bona procedure yo gotigana wekeye kwa abere bo besinje gwate basqueeze nanda abana babere bagotoka sana nande karba gotoka kwanyaranga ng'ombe nchiru urinjire yo kwanyaranga at the end of the day to kumisa abana ase enjira yito ntuka banyene nabo igente kego depend mono na bakungu ewata umuntu uno yigatali umwe kungu bona ari umutanga kwaniranga basubati bainga ndahita batebanga
mugusi umanyete nabwate mang'ana maya sana ari gotebio ng'a omwese koyo kagotiraria ng'a manyene chiombe nakarete ki namuroche tokang'a nogotira ari gotira egetiro yani chinchera omonto ebegete chimbwa agotwara na gosikia ng'enyomo tori kere kwabera omonto omonene buna bono kero kwabera omokungu bono omonto oisaneire kogenda bwoyo omokungu gweka bwekunge nande ntagete kobatebia omanyete abakoro bari nabang'aine sana barenge abang'ina koro abana aba enchera riria bare kobasembia nachiagera baba baekungi ekiagera as long as omonto yani abang'ina bari baba bekirete ng'aki omobere ogo noro obobisi bwao ekero omonto amanyire obobisi bwao tari koba nacha naye agoko butari morioka that is why konyora abanyaroka bari bare kogenda paka rituko chiombe chiakaniru kire gintu giakaniru bono mwabwatanire bono no mosoma bube no mosoma buya turi komose Elio kumera nakio kio kumera nakio ekiagera boro kire gintu giakorire yeri igo ekerura atware nonya bantu batenga ki asa unga basacha bakeire abakungu etore ngaine neri ngaki aba murarinde babono gusa abana babono ebintu binde byabairire ebiroro ebinywachi ebiroro bono bakororanga oju gosabu gento kia nyomba tagojikonyora lakini gwani siora atware mbwengiya ekerore se no mwiseke mutaraji ko none ekerore bwo no mukungu igora embu yawo nere gokoni inga nonye nekera baeburi aba turakwange lakini aiwatemire gokora maya woja nomba kantu abaiburi bari tugena arora abantu bande bakokorera abaiburi buya lakini abaiburi aba bagenderete kuanganga oyo naji akorega mbosa lakini abantu no buya buri bwawo nabo gwaka bwoko bwakana kubwatikana chingenjo chiaure lakini obe lero nora mambi nora inkio tara kiriria nse meye monyore nonye ndende bogima bwakongere nabora nyoro gwachire kwarigire nonye ndu muhande iga nonye nyangusari kwabeire lakini okiri bwekunge nabo takanyora omonto omuyaiga banyora abana babo bakoroseria ase wasoire yona ndekera komera omonto mwerese kene kiatwara nona abana baswati bande bakong'aineria abana mbabire mbwate gose noyo kesi sitokora risabuga igechire chinyinge chia baswati bakong'aineria mumuro omwanjire ororo komotebia nambere igoro tagocha gwanje bono moretere nambere gatiga ng'ambwate babere abande babere okorete ki obegete nsemo kesi chinyinge tokore risabu chire kabecho bono wajaga omomora riri bona gocha endeke gusinga nkoira nare achiko kwemanyekania saba ibori baye bomukungu oyo omaya batenga ke nonya gwacha abantu bagomba karete mbara nande kiamanya gocha korete birengereri bitarengo ayo gwesha negetenga bari ngare na bara babiraria na bubaro nande gogwika gwate unge abantu bago barete wajaga kumanyekwa abone semesa ngabandana aba karete batigareta yarete birengereri ibibe ngano konyora mubwate birengereri biya bono mugago na mwakwera na mugweka nyomba muri chiko igwa iso ngoborio mwere tochi okora omwana ogo nasogeta asigete takanira ng'ombe lakini nageta kanyora abana kanyora musacha mwao otete kumunyoma majukumu kimo kweresa iguru y'abana batogete okunyoma tusinginja na wa musigo kwa mwanchire na musigo ena royo wasibaka mu explain mono igure abana ba ngakibatogete ngakibwamate boli kurusiba ruete oche mu mayo gukora pia mayo kwenda aya buno moyibole kerete ko ba honest gera igase ba ali so bagambirete that is why muna nje kugania kero mwana montairire omwana one ngutaka monyore tukwane nere motebi ubu mwana one goso ubuya ubu mwana one ekiagera murabura nje nyaruke yane kumubisa magana gete mambia magana yago gwateka banyore ngatogo nyara kumakonya imbuya bwerese ngaki abana banonyo babwate na chitu bwoye ekera genda bwoye enyome imogoroka maitiri kurukunyomo tatigana mwaja konyebeka ngale ne nyomo to koyiroke enyomo eko bosa botaka ndichombe ngurukure nyomo igaba seta segete lakini taka ne ringombe no hanyore ta abana bakuru egere gwatwara ayo koira abana aba gwatwara umanye ngaki abana aba gabanyore to kurwa segete tari mamocho ama mocho ga korete alia sare ke bakagosa no mugago yakanganya kurwo tanganye to kurwo busa pengine no mugago yo korete omo basere takacha kunganya kurwo taringe tayari kunganya kurwo lakini abana bana korete na barusiti
ekiagera togotebana goiko wambe kweresa nga abana abanonye barege batogete nyore banyorerete nyumba nabo gatanga ngaki iganyorerete nyumba tanya gochiande so that yo yosibuka ngaki onye tanya gochiande ego muntu teyo gwetokeshire ng'abantu aba naba ngona acha gwetokeza later acha bana bagana gokora yona nabo wiko depend yote nga ayo mwakati gusumbua ndu anya gokora lakini yali se bajiete negiara nakina kirina na gotebelinga abo konyora nga abana abamanyi ngabo nande bantu bande baro bagoseri abana bose bagoseri umukungu lakini banjeta abana okonya konyora mwana isika ali onya komugorere getungurumu onya komwana wana manyi ngwetera manyi omwana oyo kina umanyite ngori nere isa otiga asengina akolete asengina ali ono emejando yaje yatokea katio njira kinaro cyo gotebera ng'abana baita ono abana bakutwara information na ubayerese ng'abono njaringi gana gusoko batiga yo bana bono ote baruka bana ke barura ase bara banta banene atongo batebinga ki bono ali mwaro je iso muna ibinda bono abantu bari bago kore bikori bakanona abana batenga mama tigeto nganye korwa batanga ali abete muna ya abete bono abane oyo nere iso yoti uchanganya abana bayerese ke batebinga oyo nere iso takoleta abana no chako batenga oyo nangu mambiendo gocha kuruka isango igo mate basinyanene naise ngakyo kondokango ikiaro bono goiko bamelingo oyo nere yaro chengo chakomera na bali bwata yanga iskali tamama nande batawire nyome yino ekiara musacho yo kubwato gocha konyora nande bana bali bachakire ko bwamate gochiari akora asara so miria akora so minga iga na bere igo abono bwatokire so twari batanga anye nyomo ya ligiri okurekana lakini goikatoye bekire mesumari kera turanye bekire mesumari nande totebi abana baita baiseke nga irambo tonke nande kero gukwana ringana kwanyara kwarari takunire gose kwarirengereire nago kuna chomorage kwanyara kwarengereire egiara abana baita nkorora abange mbale bagukwana mangana none chi media amakongu gochia sabanta abanene umanyete kyo gosimeka na kyo kokesa onye muntu amaene osako ngacho muntu omonene akwana mangana makongu gocha sole na atabo moiburio mpaka kuna lana utapata endogere wakwanda kuna inyoire igo umuntu akwanire bono for example uno na onyomire bwogo akongacha iso biare gento okwane gento nabakira mu nabo ige komubwata egero ngachire naende mangana nara makongu eyasi nduriko kana bagaga bande bara bago karama minja osa kwanda bakakwanya ranga bachire banyo babunire nyoma ya mumuroya otigairo gutwara mukamu muroya imbiro kyara ngonya igutoriji gwetera chi media na bintu binde mangana inaro lakini abagakambaro besigete nainde nyegutagite kwirana nyora mamoja abeire gutagite kwirana gujugu irana na maskani nande irana gugujiroko be ekiagera rinde bono chiroko be aye ere saburunge ngaki nche igo kugane kwane kuriga lakini ogende kugutabana ni muna mutasuru wasike gongoru gutabana ni bichuchu to konyora ibagari yo kweresa uno kugane kwa gokorete kure nainde bono iga abana basike narja kubatenga egento kira kimokweba nkiringa ekero okotebiso gosenya ko byaranga nabona bande narore binyoro bagatenga ki agotebingina byaranga ki ngagoso nyomire buno mukungu nanje buna nyomire gocha buno mukungu yani emenu yeino abantu bangewe kubasarire yes nabo gukwana iga lakini ebintu mbiro bigoja byakubwate nabora kore nyomo yawo gabuwo bumuga ko yose bumomino lakini bono ingikuwa simekera abana babona yo ko ikora kurumaye ebintu ne binge to kuririse binyoro gabikoba mbaka noyena ekikuwa kolete kwanyoranga noyena abana nabo konyora abana enseme moyoka egubwa nabo konyora nono moiburi akuramerete nyona abana nyaruka konyora abana nyaruka guka ayoka getenga nenge imo somo busaya singana magena ko genda igo lakini onyore ngana nebwa to murubirio kurwa saba iburi kwa bagoserete bagakora bono go gendera inia ya moyo mwana makonkweli kweli omonchi murigereria karatonya gukwana ibintu binechi mboche mugusi nandi bono ntokwanda mangana asingi na arale se ebinyoro ebiga tamenyete na are kesi yake momo yako mache tochi gukora lakini by the way na kitocha gukwana ngaki ngao omukungu kuruta maraba karomoke nikiarenge koba mwaka oyo sirire aromoke kuruta maraba bande mbali gutaka na mate daita batebanga osakurigereria ibintu binde no to batenga byetiro ne jinga lakini wenda kerwa ndase
kwaraenda kwara obuzabu gose kwara arigerere buna bono kweranĩria maraba nkororanda ba pastor bakweranĩria bale nonye na ba father bairanĩri yani ikanga batari gukana ng'a bono no bukristo ng'a bono maraba batari kweranĩria lakini ririkare ego bakairanĩiri kumubeka abere umuchioyo naendo ebirangara limbia arengo ororonga ekero tatagetio gukana toiranĩria maraba igoturi gikomenya muchioyo amaraba ari nekemanyereri ng'a bari guguseba ibu ni kesi goko wairanĩiri musacho wa maraba rero goko machani goko bune nyomeye goko genda sao abasacha buje kunyongchire baganya goko kogenda nande nko bayari ya siku hizi geuzikia renge bidembio yes inonya biyo lakini ngaki rende biyo nko babyarenge ngo lakini rende toliko chikwa fauru muno lengerete nonya moko tenga byarenge kia naro dasange umuntu akoiranĩria maraba unganya na bagunganya lakini tariko chiomenya buya inkonyora ari ebintu gete bikonya kumubwata ekiagera umanye togo kunege into gete kere very sensitive nege into gete kebwato mungusoye igo nebagateba nga to tamama kweli nekero konya oro kebirenge nara agukworoki igo no kwege na kumugusi kwarenge na inengo binte binko babyarenge mayete nyore mbono byatigire ko bana nje mati monto bikora ekiagera ni mate ngambiroro ekere ryo komoto tageti procedure nero mugusi ariko gwa ekere moto tageti mwiso ko inamenye umware kurangera jinse mo cyonso mo ikaransa mwateba singe njoka nyabamenya ine no musacho yo tigamweni lakini tari gukora tari komenya tigamweni akure erosi akure akoreki agende nande ngwaja bare tari zo bare kurwe ngombe yemo yogwe sali yemo yari kurugu yogwe sali tari yogwakanero yogwe sali nga bono kugwe sali bono kurwe ngombe yemo kugukura ama sisi gosama amatanga gosebirero byo musacho yo ntoigwana netenga nabo ntutu aroja bange bakonganya koyo agukora tari gotamigunga bono ya turi kumotinde nini bakugamba chinse mo chionzi sobo mukungu sobo mumura baigwana asobo mukungu bate bamwana itutari kobera na bali banchanga ki onye bono mukumwira muri kumwirire keke na maraba tari gokora tari koiraniri inubona mukurwa ngombe ya moyo gwesalia egero goja gukura echiburu chikoera chia makweli achaira nagenda wono mwonjo ire gente oiro chibalo bwagenda wono muri koendera bate buna gukura igakoenia kyara kende kya yenge gotigara ara chacha kwa kwanu na bayi nande na bara beta chata rais nyo bwata bana onyo bwata bana go ikabaga bona bana abuno waigo ji yakongera egora aro go ikali oli bana bamwaka ne jombo officially lakini bono uyo ole gokora rubo oyo taranya ora bana murakana officially still tata gitikobera bona abana bali bagotigara bakanena bagwate abono bagwakana rujombe batigara okay bali ndeise bono nere mwacha mugaonjora rero mukurwero omonto ngaki nono yokomenya mwatanga karwe yamo yogwesali yogwesali karego yarenge eyo monto ako abege toni wa maki agosoka lakini oli motageta amenye mware gokoroboko bote mware kugamba nonye mosacho yokwete ose mwanyo nonye munyaruke ine kwete emukugamba bono jombe nyoni komini chiaru ni koro chitari kugenda straight sobo moise chiari kugachwe kenyoro ga nge ga chiabero amangana yama yebirero akoera mwama gocha gochi ngora iga mwaira bono ebinto byale gokoru mwancho morigere no igweta mangana munale chipsori chintolete chinyinge kimanande baide ndikere nkiota itokwanire ebinto ne bingi to chikwanda you can write to me kerioro chingaki eke mwali go gekwandira mbiye yale koba ebinto mbingi torakwanire singinche mwako machi no twachagete kana ande still ntoka ndire gokwana asa mangana iga singinche community tima think yo roche mwako machi torakunirora mente guriri ngani to abotete kuri ale to chikokora nje nalo batebanga abantu motige kungaja ebinto bune byo nyone ndi mwanja kora bune ke mugusiate bete aisuru bono nje ngombe 30 njiyo 50 nje bwana nchiana chetu baka chikaisane mo chikasinya neri obukombe bono rero okorubuno kugani kwa gokorete kore ndi karabeka arama ekworo ngabandana abana ibu ni kesi kende gekoba yanyoranga no bege tarama namba ibere abantu batwara masikani batwarire inyoma yaba masikani ekiagera abana babone gento baraba bakweranira bobe ngaki nga basacha mbalenga banyomete nke bono lyo limbalengo no yo mugo nyomete lakini abantu gokorere senke na bange twara masikani
ngano nyene kerama mochago konyora ukonyara kugambika abantu bakonyara kuereza ona yora agende nse mote binga kigendo kwanire gakitata biara na koleta mama ose gintu getekiriga oko vero hopen lakini totige ku kweriserera mang'ana nande totige kuagacho bwama tobobe na bahibore ekera tutagete komenya buyense ekiagere nse ningo tagete na eno tagete uika tokorera na maya oboerera nibo bubuya nonyenga no bwate banyereta saba ante mesa egambu lakini motige otige gwaka abantu liko igera kero gwaka omonto liko igente kige koreta libirera bobe na hondo omonto bwiranana bakaroje pressure era muna jiajire oranyora omonto okure esengenjo ya gwa motebiringana liko igabana baito ira abantu ngora abantu abakongere pressure chiajire chisukali njiro baire ngora tako bakinie esukali bakwanire chinchira chingororo na ende naje kore buo nara bakungu bande bagwe akanera ninyo konyoro ngo mugakanjira nero orora akore ogore nonye mori go beke anse amurangiri bamura bamino nga injuga igo ratebi mugaga nga ya tigatora abange mu akanera mumanyete akana egere na ria maskani yakoba na ende nonye nekera makwiri akire otari kunya kuramu ngaki ata no mukungu wito wate tu achanga chiombe chionzi pia kero mugago ya asira tokachanga chiombe tokakonyoma aya noyo ubuti ariko bo bisi bwanka nga nonye yarwe tu ya mekero mugo sabere ya makweri bono mbari jo gutayende igera ya moya kalete ya kurete tina banaro jo kurego te ya ndo baito ngaki tiga tolende ke gusi yeito nande nari turamenya matuka ma onde naro rata konya ko mu advice ko sako boli maswali ande uramwerese bya kabimana bokure namba yawe simi cyo rata kugamba naye ogonya mugonya kugamba nere ninga njete mnabona abantu ngoranga kera bale mune bipindi biritu akore ko maiga bya masangi anyora abantu ande na naro ache asegete more igana ebintu ne binge ko maiga tu akwanete na ende bagende to ko ande toirorere sengenje chingaki nyechiro na ende nje nganje to gosanga kera to gosanga ngutwara toro bumanyi egere ebintu binde byatwegera te binde mbirora akorota manyeti lakini ekerora twaro bumanyi kuburi egento nabo kwereso ige namba yane yesimigere 07 16 60 90 26 07 16 60 90 26 inere nambo konyora wabolioka nande nje nero yoka mbwate nduma te buna bagaka abande mbaro kanya babwate WhatsApp yeye agatware yesimi yeye nje nere ikuru WhatsApp okeregento nere yoka na mpesa na wane keregento nere yoka onya konge sota nkonyo beke na be onya gotageto okonyi koru sende kwa mangana ndiye takiera le kolete heneri umaje ontori na honde ari bukinami na anda agetai na honde bukinamia ni gorore ni tonalite nga neri umaje koru bukinami getai na ande no kataoni kane karange egakuru kumusiambali ma river road iriete ri ndibwate ingenjo yae tokwanira toje kuri kwanira mosuko abande nande intete toche kukwande gentongere nanda abantu bamboliri sana geo kwana igoro ye abana chisale ya bali koro kuje bakuru kuje barongo mbabwata machikae abana chibarongo kera makure onde tali watendi matangai na ndo za kubaligererie na ndi mbali koreru moyo moga kure tali koreru iga ko endi kungora kero yo mwabona kalete barongo ya mwabona itikalete bakuri oli wonsi nali morale kare ntoja kukwanire gente kitoke igore mono no yo muri wakanero oyo onde gare ko enda bosa kale kabisa chibarongo na chito cyo kwanda next time na onyene kero banyorunge kero nye bari sobo kuja koenda sobo ngina bari ko genda ne chingenjo chiaye na ande kero bari ko genda bari ko ewemboli emboli elia ya bwate chingenjo chiaye na ro yari ko barera onye batokera sobo ngina bako ali bari ko kero bari ko tokero bande bari ko chane nemboli kemira kitengero ndozo kwaniri na ende abantu balira nabo kware ko bamanya uno yotanga nteko soka norori no yore ko rumaega oyo wono oyo urwete ko iburu maega ningo kyara bare korenga ko baligere bo ko ranga mo kitana tenga kanene ga korogana ga bono si yo ga kongire ga kongete ma ga kongete bono chibarongo chibwata yabo nebintu nebiko turabe to gukwandira kyara umugusina bwate no nyene kere ko ari ko nyoma kare asingiro chombe cyari ko twara umujando ndoja gukwandira na kirekyo ego kwara kanyora nganyo kwa nyoma kanyora rosi bantu no mukungu gwanyo okure iko bare ko irana na ende sobo mukungu ori
kwa ego mukungu mwao kurwo turi gwakana ngo na waiga karagwa ariko nyoreke sabke mugusimba nje to mwana mumura karagwa kanyorera baisike boka mukungu na bakanyomira mukungu wonde mukungu akanyora to mukungu wonde cha kogororokie gesako ebi byose ndo chako bikwanira stina ndo muntu gakure nyetabwate bantu stina bokunyomera gwembe na bokunyomera gwembe na ende ekubwatikana ne miaka ugwaku nyakonya kwa beru muntu mona gwesanira kunyoma bono abaiboli mbale gwanje ukubosaigo bale batenga muletere na ere gesako ye koroki kenya gwatu lakini rende abale ero stina nande ekero mukungu agatigira moke ese okura moke gotengwe ndwale lakini gale kolendo na majiko na bagaka bale goikarasa koraga balenge nga na ende bararigereri ngaki oyo toko moha inki abwate na abwate ni bago chokoleto mochio gosega go chokorie ni bukuru mochio bamu bare goikarasa bamugamba paka bangina bate banganyarebe ogocha narebo oyo ekera gocha omukungu yo ariko ndari koruga oreto bukima omubanga omwanjira asaba kaka bakalire bakaka bari iguru nga oyo nera bono gocha kure bamanya gocha koreto omukungu wae bono babate bamotebye oyo noyo mino oyo nto to kwandeke manyimu gosoro ningo rero bibyo ase kare morabe mogotobugati kurumaega ntobe tokubaeresa na ntokubaerekesha ngaki omugusi arenge kiaro omugano gokorwa asama ngana etire awe kar mugaka gosire ngaki ari kogororo mogaka mayete agaka bari bakare barenge very sensitive nabo bariko nagigergia ariko gara bakungu baseri bate bigunga garagenda batigara bagotianira omugako akini tariko te busimoka tariko te bugaso mukungu tago mukungu agatanga ki mukungu agacha kumacha wono gariko bari kumukuru gutogotonga na inde tochi tukuyu ubwata magoso 101 tochi tukuyu na enda maena bakakali bari kuigwa bono ko mukungu akorangeri wocha matana twachire koligere twanya ubwata magoso mara bya yego sacha bakali babwata bakungu abange sikuzi no yo magosi anyway mwanje muligere tukolera gwe until next time nchenkro kwa brand Mark Knight ngenda go subscribe tigatomera naso mugano gocha igano igwe topic kiragu ne kinyinge nturi kurakorera na hayo igano bukundigire topic iriyo tuchikukwanira next time na turachikwana senchera yo bwikiranu kabisa togenda ndale and enjoy. This is the Goosey Voice. Until next time.